Ачи бон ӕрӕмбурд уӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй? Ӕмбурди рагидӕр ке нӕ федтам, чи адӕми федтон, ма хӕстӕгути федтон, чи сумах чи атӕрӕвдзӕссе. Иннӕ иншалла мах дӕр daha фулдӕр еститӕ кӕнун бафӕраздзиан, сумахӕн райаухос кӕнджиан ести кустӕгутӕн дӕр. Ӕз дӕр ачи бонбӕл хъӕбӕр баунвӕрстӕн. Рагӕй дӕр ӕз некӕдӕр цудтӕн ачи итимӕ ӕмбурдмӕ ӕма ачи бон фиццагдӕр ӕрцудтӕн. Ма хъӕбӕр хуарз адтӕй, хъӕбӕр ниччийнӕ дӕн мӕ гъӕуккӕгтӕ, мӕ дигорон адӕмтӕ ке федтон, уомӕй ани хъӕбӕр ниччийнӕ дӕн. Хуарз райевгъудӕй. Иншаллах, ӕма ӕндӕмӕ дӕр айдагъдӕр атӕ ӕмбурд кӕнджан. Мадта арфӕ уин кӕнун ӕма дзӕбӕх ме уотӕ. Ачи бон дӕ зӕрдӕмӕ бацудӕй? Ачи бон мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Рагӕй ардӕмӕ нӕхе адӕни хӕццӕ еу арӕмӕ хатӕ некӕд ӕрцудан. Хъӕбӕр дессаг еу бон адтӕй. Иди хӕццӕ сӕ цӕуӕги хӕццӕ адӕн ӕрцӕунцӕ. Иди дӕр адтӕй зӕрдӕмӕ ка нӕ цӕуй, уӕхӕн гъуддӕгутӕ дӕр е нӕуӕг мах ке хӕццӕ, ке хӕццӕ дзурдтан, ке хӕццӕ фӕццардан, уони хӕццӕ нӕхе ӕрдигон ӕвзарун ӕма етӕ сӕ цӕуӕгӕн нӕ амонунцӕ. Айӕнӕ еумӕнкъӕй зӕрдиресунтӕй иста. Ӕма ӕндӕмӕ ба хая еу идӕдӕй мах туххӕн, еу милат зӕгъӕн. Иншаллах, алкедӕр ӕ цӕуӕгӕн нӕ культур, нӕ ӕвзаг байамондзӕй. Арфӕ дин кӕнун ӕма дзӕбӕх уо. Ӕз дӕр уин арфӕ кӕнун, сумах дӕр дзӕбӕх уотӕ, ахӕн еу организей уӕ къохӕй ка цудӕй, уой бакодтайтӕ, зӕрдирай рауотӕ, хъӕбӕр уин берӕ арфӕ кӕнетӕ. Бацудӕй, ӕма иншаллах иннӕ хатт daha хуыздӕр уодзӕй, daha берӕ адӕмтӕ дӕр ӕрцӕудзӕнцӕ. Ялланздӕр хаты куайдӕ, нӕ тумйоарам ӕрцӕуӕн чи дзӕбӕх нӕ гъӕуккӕгтӕ, нӕ хӕстӕгутӕ, кӕрӕдземӕ хӕсгӕтӕ, нӕ ами хъӕбӕр хуарз адтӕй. Мӕнӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй, Хуцауи саразивӕд. Ма хуыздӕрӕй хуыздӕрмӕ нӕ кӕрӕдзи куд фулдӕр уарзӕн, нӕ кӕрӕдзебӕл куд фулдӕр баст уӕн, уонӕ Хуцауи уохон бӕнтӕ бавдесӕд. Ма ахуӕн ӕмбурдти хӕццӕ ба не гъдӕуттӕ федардӕр уодзӕнцӕ. Ма ирӕнттӕ размӕ зӕгъон, дигорӕнттӕ размӕ зӕгъон, Осетия размӕ зӕгъӕн. Амменауат мадта. Иншаллах. Арфӕ кӕнӕн. Ачи бон мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй, хуарз бӕрӕгбон адтӕй, нӕ адӕн фӕййидтон, ма рагидӕр раст зӕгъгӕй, рагидӕр дигоронау нӕ дзурдтон, ма ачи бон мӕ бон адтӕй дигоронау дзорун, ма адӕни хӕццӕ пойразни ка рацудӕй ардӕмӕ, ма ами ка райгурдта, сӕ хӕццӕ дӕр. Фал маха зӕрдӕ агоруй, зӕрдӕ ӕхе адӕн агоруй, зӕрдӕ агоруй ӕхе ӕвзагау дзорун, ма гъуама арӕхдӕр фӕккӕнӕн уӕхӕн бӕрӕгбӕнттӕ, уӕхӕн ӕмбурдтӕ. Ма Хуцау зӕгъӕд, арӕхдӕр фембӕлдзинан ачи бонӕй фӕстӕмӕ. Ачи бони ӕмбурд ба уӕллӕй хъӕбӕр хуарз фӕцӕй. Иншаллах, амӕн daha ахуырдзӕртӕ дӕр, daha рӕвдзитӕ дӕр ӕскӕнунаган. Мадта арфӕ дин кӕнӕн ӕма дзӕбӕх уо. Ӕз дӕр уин арфӕ кӕнун ма сумах дӕр дзӕбӕх уотӕ, уӕ изӕртӕ хуарз. Де изӕртӕ хуарз ӕма ӕгас нӕмӕ ӕрцо. Дӕ ном ӕма дӕ муггаг кӕмӕй дӕ? Цорити Селма дӕн. Ами Германий Кассели цӕрун. Ӕз дӕн Хаматы Дзамболат, ӕрбацыдтӕн Ирыстонӕй, Осетия. Мӕнон Жамберг, Истанбули ма адтӕн, фал ӕз Золойти биччеу дӕн. Ӕз дӕн Цӕрикъати Фатих. Ӕз дӕн Алтунбай Мутлу. Ӕз дӕн Цорити Эмина. Ӕз цӕрун Франкфурти, ма Франкфуртӕй ӕрбацудтӕн. Дӕ ном ӕма дӕ муггаг кӕмӕй дӕ? Мӕнон Айдуан, мӕ муггаг ба Мӕрзойтӕ, ма Туркӕй ӕрцудтӕн. Ном Эмел Çınar, Zakutay'dan. Ва изӕртӕ хуарз, мӕн ном ба Рана Чынарӕй, ма ӕз дӕр Закутайдӕн. Ӕз Мӕрзойтӕй Ахмет, Мӕрзойти муггагӕй дӕн, мӕнон Ахмет Йозгат. Мӕнон Юсуф Заккути муггагӕй дӕн. Кӕмӕй айтӕ? Lütfiye Yozgat, Babuş ikizgi Mărzoytey. Pakise Genç Aslan Mırzoytay'dan. Emine Yozgat, Babuş ikizgi Mărzoytey. Ӕз ба Веджиха Челик. Дзарастӕй. Ӕз Sezer Dinç, Zakuti kızlarım.